Mata upo se fulutolu. O le aminga o le atola au I kiriata ia rima. Mo fili ta vita mali o ta ito afe ma ta ito se lau. Ma ta ita isili uma. Wo fai atu fo ita vita ili whapata putonga umo Israelu. A fai ata tau ia te o tau na, ma ua fina ngalo ia Yehova lo tātou watua. Ia tātou fe au solo ina atu o tātou uso o totoe inu umo Israelu. O le au faitau langa ma sa le vi, whaatasi ma I lantou uma ia lantou wa ai, ma tua whanua, ia whaapotopoto mai a te I tātou. Ia tātou au mai le ato la awalo tātou watua ia te I tātou. Awana tātou le sa idi atu iai I ona po o saulo. O na tali mai ai lea o le whaapotopotonga uma. Ia tātou whai o lea. A wasa le leilea mea I le manatu o le nuu uma. O na whaapotopoto ina le e tā vita o Israelu uma. E afua mai se ora I kupito e o atu le mea ui atu wai a mato. E au mai ai le ato la aua le atua, mai kiriata ia rima. Wo atu tā vita ma Israelu uma I paala. O kiriata ia rima lea, o lea ayo yuta. E ave na e ai, na I lea meo le ato la aua le atua. O Yehova, o lea fio I le vao kerupi. E ona le suafa ua vala wina I lea mea. Wala tau ave le ato la aua le atua I le fata vale vale fou, ai le fale o api na tapa. O usa, ma aio, na lata ita ina atu ai, le fata vale vale. Wa sa ata vita, ma Israelu uma I luma o le atua ma lo lato malosi atoa. Ma lato fai pesenga. Wa taki tara, ma napeli, ma topa, ma sume palo, ma ili pu. Wa oila tau I le me soli ai saito a kitonu. O na tango atu ai leo usa, o lona lima e taofi ai le ato la au. A wawa taupa upovi. O na tupo ai leo le toa sao Yehova ia usa, o na fasia leo ia. A wawa tango atu lona lima I le ato la au. Woti ai o ia I lea mea I lumo le atua. Wati ngata vita ina ua lipi usa ia Yehova. O na ia whaingo ina ai leo lea mea. O whaaresa usa, wo o ina I ona po. Wa matau ta vita I le atua I le aso, wa whapeane. Pe whape fea ona au maia le ato la aua le atua ia te au. Ona le au maia I le ta vita le ato la au ia te ia I le ayu ta vita. Awa avana I le fale o pete e toma. O le saka ta ia. Ona tua I leo le ato la aua le antua I le ainga o pete e toma. Ilona fale e tolu masina. Ona whamanuia I le Yehova le ainga o pete e toma. A toma mea umasa ia te ia.